Sí, gracias, damos al coro gracias y vamos a invitar al pastor Kinky Son para escuchar el mundo del corazón esta tarde, esta noche vamos a invitarlo. Eh, sí, vamos a darle la bienvenida al pastor, entonces, adelante pastor. 네, 오늘 말씀은 사무엘하 20장입니다. Hoy vamos a ver Segunda de Samuel, capítulo 20. 사무엘하 20장 14절부터 한번 보겠습니다. Vamos a ver el capítulo 20, el versículo 14. 요압이 이스라엘 모든 지파 가운데 두루 행하여 아벨과 벳마가와 베림 온 땅에 이르니 그 무리도 다 모여 저를 따르더라. Y él pasó por todas las tribus de Israel hasta Abel, Bet, Maaca y todo Barim, y se juntaron y lo siguieron también. 이에 저희가 벳마가 아벨로 가서 세바를 에우고 그 성읍을 향하여 해자 언덕 위에 토성을 쌓고 요압과 함께한 모든 백성이 성벽을 쳐서 헐고자 하더니 Y vinieron y lo sitiaron en Abel, Bet, Maaca, y pusieron baluarte contra la ciudad, y quedó sitiada, y todo el pueblo que estaba con Joab trabajaba por derribar la muralla. 지혜로운 여인 하나가 외쳐 가르되 들을지어다 들을지어다 청컨대 너희는 요압에게 이리로 가까이 와라 내가 네게 말해라 하노라 한다 하라. Entonces una mujer sabia dio voces en la ciudad diciendo, oíd, oíd, os ruego que digáis a Joab que venga acá para que yo 당신이 요압이니까 대답하되 그러하다. 여인이 저에게 이르되 여종의 말을 들으소서 대답하되 내가 들으리라. Cuando él se acercó a ella, dijo la mujer, ¿eres tú Joab? Y él respondió, yo soy. Ella le dijo, oye las palabras de tu sierva. Y él respondió, oigo. 말하여 가로되 옛사람들이 흔히 말하기를 아벨에 가르쳐 물을 것이라 하고 이 일을 끝냈나이다. Entonces volvió ella a hablar diciendo, antiguamente solían decir, quien preguntare, pregunte en Abel, y así concluían cualquier asunto. 충성된 자녀 하나이거든 당신이 이스라엘 가운데 어미와 같은 성을 멸하고자 하시도다 어찌하여 당신이 여호와의 기업을 삼키고자 하시나이까. Yo soy de las pacíficas y fieles de Israel, pero tú procuras destruir una ciudad que es madre en Israel. ¿Por qué destruyes la heredad de Jehová? 가로되 결단코 그렇지 아니하다 결단코 그렇지 아니하다 삼키거나 멸하거나 하려 함이니 아니니. Joab respondió diciendo, nunca tal me acontezca que yo destruya ni deshaga. 그러한 것이 아니라 에브라임 산지 사람 비그레의 아들 세바라 하는 자가 손을 들어 왕 다윗을 대적하였나니 너희가 저만 내어주면 내가 이 성읍에서 떠나가리라. 여인이 요압에게 이르되 제 머리를 성벽에서 당신에게 내던지리다. La cosa no es así, mas un hombre del monte de Efraín, que se llama Seba, hijo de Bicri, ha levantado su mano contra el rey David. Entregad a ese solamente y me herede la ciudad. Y la mujer dijo a Joab, he aquí su cabeza te será arrojada desde el muro. 지혜로 모든 백성에게 말하며 저희가 비그레의 아들 세바의 머리를 베어 요압에게 던진지라. 이에 요압이 나팔을 불매 머리가 흩어져 성읍에서 물러가 각기 장막으로 돌아가고 요압은 예루살렘으로 돌아와서 왕에게 나가니라. La mujer fue luego a todo el pueblo con su sabiduría, y ellos cortaron la cabeza de Seba, hijo de Bicre, y se la arrojaron a Joab, y él tocó la trompeta, y se retiraron de la ciudad, cada uno a su tienda, y Joab se volvió al rey de Jerusalén. 91년도에 교도소에서 구원을 받고 나서 이 교도소 안에서 성경 공부를 하면서 마음의 세계를 배웠습니다. En el 91, después de recibir la salvación en prisión, llevé a cabo el estudio bíblico. 죄 때문에 고통하고 괴로워하고 내 인생에 소망이 전혀 없었는데 A causa del pecado yo sufría mucho y no tenía ninguna esperanza en mi vida. 제가 구원을 받고 나서 참된 기쁨을 알게 되고 형편과 상관없이 교도소 안에서 행복하게 살 수 있었습니다. Pero después de recibir la salvación pude recibir toda la felicidad y toda la esperanza de vivir en prisión. 그러면서 제 마음에 이 복음 앞에 내 인생 전부를 다 드려도 아깝지 않겠다는 생각이 들었습니다. Y pensé que sería de gran valor poder dar mi vida para el Evangelio. 그리고 제가 교도소에 출소하고 나서 집으로 안 가고 교회 안에 들어갔고 Y después de que salí de prisión, no volví a mi casa, sino que fui a la iglesia. 교회 안에서 그동안 지금까지 인도를 받고
다스림을 받았습니다. Y hasta ahora he sido guiado y controlado por la iglesia. 우리가 저번 시간에도 이렇게 말씀을 나눴던 것처럼 교도소는 우리 마음대로 살 수 있는 것이 아닙니다. Y de la misma manera que dije en la sesión anterior, la prisión no es un lugar donde usted viva haciendo lo que quiera. 혼자 사는 것이 아니고 No es un lugar donde usted puede hacer como usted quiera. 교도관의 인도를 받고 다스림을 받는 것인데 Es un lugar donde usted es guiado por los guardas de seguridad. 교도관의 인도와 다스림 안에 있을 때 마약을 이길 수 있었고 도박을 이길 수 있었고 모든 범죄를 다 이길 수가 있었습니다. Cuando usted es guiado por los guardas de seguridad, puede vencer las drogas, puede vencer las apuestas, puede vencer todos los crímenes. 출소하면 이제 교도관이 없어지는데 Pero cuando usted sale de prisión, ya no hay más guardias de seguridad. 교도소 안에 있을 때 모든 유혹을 이길 수 있었고 내 마음의 행복을 만들 수 있었는데 Yo podía vencer todos los deseos del corazón estando en prisión, 나가면 교도소 교도관이 없잖아. pero al salir de prisión ya no hay guardias de seguridad. 사람은 인도를 받고 다스림을 받을 때 인생의 가장 깨끗한 삶을 살고 행복한 삶을 산다는 사실들을 제가 16년 동안 교도소 안에 있으면서 하나님이 그걸 가르쳐 주셨습니다. Por eso, por 16 años pude saber que siendo guiados es la manera de vivir de manera más pura y feliz. 그래서 제가 교도 출소해서 다른 데 안 가고 교회 안에 들어가서 지금까지 인도를 받았는데 Por eso, después de salir de prisión, no fui a ningún otro lugar e incluso hasta ahora soy guiado por la 교회 iglesia. 안에서 이 마음의 믿음의 세계를 배우면서 제 마음이 너무 행복했습니다. Y en la iglesia pude aprender el mundo de la fe y eso me hace muy feliz. 하루는 하나님의 종께서 저희들이 그렇게 말씀하셨습니다. Y una vez el siervo de Dios nos dijo, 여러분 신앙생활하면서 가장 중요한 부분이 한 가지가 있습니다. mientras que usted lleva a cabo la vida espiritual, hay algo que es muy 이건 importante. 정말 중요한 겁니다. Esto es muy importante. 여러분 인생을 살면서 절대 듣지 말아야 될 소리가 있습니다. Mientras usted vive su vida, hay algo que usted no debe aceptar. 저는 하나님이 역사하지 않아. Esa es, Dios no trabaja 그 conmigo. 소리는 다 들어도 절대 듣지 말아야 될 소리는 하나님이 역사하지 않는다는 그 소리는 절대 들으면 안 됩니다. Hay muchas voces que usted puede oír, pero esa voz que dice Dios no está trabajando en mí, no la debe oír. 하나님은 우리를 통해서 반드시 역사하십니다. Dios ciertamente trabaja por medio de nosotros. 그 하나님의 종의 음성을 들었습니다. Yo escuché la voz del siervo de Dios. 이제 이런 마음에서 하나님이 역사하지 않는다는 생각들을 마음에서 지우십시오. Dijo, eliminen todos los pensamientos de que Dios no trabajará por medio de 우리를 ustedes. 통해서 반드시 역사하신다는 사실을 우리 마음에 믿으면 Y si usted cree en el hecho de que Dios está trabajando mediante nosotros, 우리 인생은 너무 꿈같이 행복한 시간들을 보낼 수가 있습니다. entonces su vida va a ser una vida de ensueño, una vida feliz. 저는 그때 그 하나님 종의 음성을 듣고 제 마음에 너무 행복했습니다. Cuando yo escuché esas palabras del siervo de Dios, mi corazón se llenó de felicidad. 제 마음 속에서 하나님이 역사하지 않는다는 생각들을 마음에서 지우기 시작했습니다. Y yo empecé a borrar los pensamientos que me decían que Dios no trabaja por medio de mí. 하나님이 제 마음을 그때 이후로 이끌어 주셨는데 Y a partir de ese momento Dios empezó a guiar mi corazón. 그러나 제 마음에 아침에 잠을 자고 일어났는데 Un día al despertar, 하나님 종께서 옛날에 교화위원으로 계실 때 교도소 재수자들 위해서 많은 복음을 전해 주셨는데 y cuando el pastor Oxopark daba consejería en las cárceles, guió muchos privados de libertad a la salvación. 지금은 교회가 커지고 할 일이 많이 바빠지시면서 교도소에 하나님 종께서 이제 신경을 못 쓰는 거예요. Pero cuando la iglesia creció y se llenó de más trabajos, no pudo continuar con esa clase de trabajo. 그럼 내가 그 교도소 일을 내가 도맡아서 해야 되겠다. Entonces pensé, yo debo encargarme de educar a los residentes. 어차피 하나님 종이 하셔야 될 일인데 내가 한쪽을 맡아주면 참 좋겠다는 생각이 들었습니다. Ese es el trabajo de Dios, por eso pensé que yo debía formar parte de ese trabajo. 그래서 교도소를 한번 찾아가려고 했는데 Estaba tratando de ir a la prisión, 제 마음에 어떤 생각이 들었냐면 pero ¿qué clase de pensamiento se levantó? 내가 교도소 출신인데 Yo soy una persona que fue privado de libertad. 출소한 재수자가 교도소 들어가서 교육한다는 것은 아주 안 좋아할 텐데 Entonces pensé, ¿cómo verían los prisioneros a un ex prisionero que les enseñe?
아, 교도소 과연 나를 좋다고 할까? ¿Será que a ellos les gustará? 나를 안 좋아할 것 같았습니다. Sentía que les iba a 그리고 gustar, 저는 교도소에서 문짓으로 살았기 때문에 porque cuando yo estaba en prisión, yo era una persona problemática. 교도소에 교육하러 간다고 사람들 웃을 것 같았습니다. Y parecía que si yo les digo que voy a ir a educarlos, ellos se van a reír, 아예 안 될 거야. que no iba a funcionar. 근데 그 생각이 제 마음에 들었는데 Y esos pensamientos se levantaron en mi corazón. 아니야. Pero luego pensé, no, 하나님 주께서는 절대 듣지 말아야 될 소리가 있다고 그랬어. porque el siervo de Dios dijo que había una voz que nunca debía escuchar. 하나님이 역사하지 않는다는 소리를 절대 듣지 말라고 했어. Dijo, no escuchen esa voz que dice que Dios no va a trabajar a través de ustedes. 하나님은 반드시 역사하셔. Dios ciertamente va a trabajar a través de 그러니까 nosotros. 제 마음에 교도소를 방문하고 싶었어요. Y por ese corazón que se levantó, quise visitar las cárceles. 제일 가까운 교도소 찾아가기 시작했는데 Fui a la prisión que estaba más cerca. 그 교도소에서 정문에 들어가지 못하고 쫓겨났습니다. Ni siquiera pasé a la entrada principal y ya me habían echado. 우리는 이미 교육을 하고 있습니다. Ah, ya tenemos educación. 다른 강사가 필요가 없습니다. No necesitamos otros conferencistas. 그래서 들어가 보지 못하고 그냥 쫓겨났습니다. Sin ni siquiera haber entrado, ya me hicieron salir. 그래서 집에 왔는데 Y regresé a casa. 집에 와서 교도소 안 되겠다. Y en casa estaba pensando, quizá esto no va a funcionar. 근데 그 생각이 들었는데 그 다음날 일어났는데 Y estaba pensando, y la siguiente mañana, 아니야, 하나님 주께서 분명히 말씀하셨어. no, el siervo de Dios dijo 자, 모든 소리는 들어도 que podía escuchar cualquier palabra, 듣지 말아야 될 소리가 있습니다. pero una palabra a la que nunca debo prestar atención. 하나님이 역사하지 않아. Dios no va a trabajar a través mío. 저는 여러분 절대 듣지 마십시오. Cada uno de ustedes no escuchen esa voz. 그러면서 제 마음에서 하나님 반드시 역사하시겠다는 마음이 들었습니다. Y yo trataba de creer que Dios va a trabajar por medio mío. 그래서 또 찾아갔습니다. Y fui nuevamente. 다시 찾아갔는데 Aunque fui de nuevo, 또 대화는 그분들하고 대화가 잘 안 돼서 pero la conversación no salió muy bien. 다시 쫓겨났습니다. Y una vez más me sacaron. 그래서 또 제 마음에 들어와 있는데 Y So al I came. regresar, 집에 안 되겠네. estaba pensando, sí, no va a funcionar. 그 생각이 올라왔습니다. Tuve ese pensamiento. 아니야. No, 하나님 우리를 통해서 반드시 역사하죠. Dios ciertamente va a trabajar por medio de mí. 제가 교회에 앉아서 한국에 50개 교도소가 있는데 Hay 50 prisiones en Corea. 50개 교도소에 다 전화를 했어요. Yo llamé a las 50, a todas. 그래가지고 일일이 그 교도관 담당들의 교육 담당들의 메일을 따고 Obtuve todos los correos electrónicos de las personas encargadas en las prisiones 만들어서 다 보내고 y envié mi perfil. 다 또 50개 교도소 다시 더 전화를 했습니다. Y luego llamé a cada una de ellas. 교도관 선생님 제 메일을 받아보셨습니까? Líder, guardia de seguridad, ¿recibió mi correo? 근데 못 봤는데요. No, no lo recibí. 한번 확인해 주십시오. ¿Podría revisar una vez más? 그래서 확인했습니다. Así llamé uno por uno. 그리고 또 계속해 또 전화를 하고 Y seguía llamando. 했는데 한 그 50개 교도소에 약 한 5번씩 전화했을 때 Y cuando llamé a las 50, unas 5 veces cada una, 딱 한 군데가 연락이 왔습니다. un lugar me devolvió la llamada. 가까운 교도소였는데 서울에서 En Seúl era una prisión que estaba cerca. 저를 한번 들어오라고 했습니다. Ellos me dieron el permiso de entrar. 왜냐하면 원래 강사가 있었는데 Allí ya había una conferencia, 그 강사 갑자기 빵꾸를 냈습니다. pero de repente el conferencista dijo que no iba a llegar. 그래서 제가 땜빵으로 그 교도소 들어가게 된 거예요. Y por esa razón fui como suplente. 그날 5시간을 저한테 시간을 줬는데 Aquel día nos dieron 5 horas. 오전에 2시간, 오후에 3시간. En la mañana 2 horas y en la tarde 3 horas. 여기에서 교도관이 그 교육 내용을 들었습니다. Y el guardia de seguridad estaba escuchando la conferencia 나니까 y después de que terminó, 진짜 강사님 실제적인 얘기 해주니까 너무 좋습니다. en esta conferencia usted habla de cosas reales, entonces fue muy buena. 또 오시면 좋겠습니다. Me gustaría que viniera de nuevo. 그래도 됩니까? ¿Está bien? 네, 언제든지 오십시오. Sí, venga en cualquier momento. 그래서 이제 그 교도소의 전문 강사가 돼요. Y yo me volví un conferencista profesional allí. 그래서 제가 프로필을 다시 만들었습니다. Y hice el perfil nuevamente. 안양 교도소 전문 강사. Y yo puse en la prisión de Anyang, yo soy conferencista profesional. 전국 교도 50개 다시 뿌렸습니다. Y otra vez la envié a todas las prisiones.
그리고 한 달 뒤에 다시 안양 교도소에 들어갔을 때, Y un mes después, cuando fui a la prisión de Anyang, 교도관 선생님이 저한테 막 뭐라 했습니다. el guardia de seguridad me regañó. 아니, 강사님 무슨 일을 저지른 겁니까? Este conferencista, ¿usted qué está haciendo? 무슨 일이 있었습니까? ¿Cómo? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Cuál es el 그렇지, problema? 내가 강사님 때문에 업무가 마비가 돼서 일을 할 수가 없습니다. Por su conferencia no pude hacer mi trabajo. 그게 무슨 소리입니까? ¿Qué quiere decir? 아니, 전국 교도소에 다 나한테 전화 와가지고. Todas las prisiones de Corea me empezaron a llamar. 그 김기성 강사라고 있냐고. Ah, hay un conferencista que se llama Ki-sung Kim. 누구냐고. ¿Quién es él? 그 교도소 전문 강사 맞냐고. ¿Él es un conferencista profesional? 이렇게 막 계속 전화가 왔습니다. Todos me llamaban. 그래서 제가 그분들에게 좋게 얘기를 했습니다. Ese guardia de seguridad les contestaba amablemente. Yo no sé. 우리 교도소는 그 강사가 너무 좋아서 수고했다. Nuestras prisiones están usando este conferencista porque es muy bueno. 너희들이 쓰려면 쓰고 말라면 말아라. Si ustedes quieren llamarlo, está bien. Y si no quieren, también. 순식간에 그때 그 교도관 선생님이 얘기를 잘해 주셔가지고 Pero como aquel guardia de seguridad explicó muy bien, 15군데 교도소 길이 열린 거예요. así fue como 15 prisiones se abrieron para 굉장히 이제 nosotros. 바빠진 거죠. Y estaba muy ocupado hoy en día. 15군데 교도소에 교육하고 있을 때 Y mientras que estábamos haciendo la educación en 15 한 prisiones, 번은 그 하나님 종께서 저한테 전화 주셨습니다. y una ocasión el siervo de Dios me 너 llamó. 어디 가는 거야? ¿Dónde vas? 예, 저는 지금 목포 교도소 가고 있습니다. "Ah, voy a la prisión en Bukbu." 아, 그래? Ah, ¿de verdad? 그때가 새벽 5시였습니다. Era cerca de las 5 de la mañana. 그러면서 내 얘기 잘 들어라. Escucha con atención. 네, 목사님. Sí, pastor. 올해 안에 한국 교도소를 다 해야 돼. En este año tienes que hacer todas las prisiones de Corea. 내년부터는 전 세계 교도소를 다 해야 돼. Y a partir del próximo año tienes que abarcar las prisiones de todo el 너 mundo. 혼자 가지 말고 두세 사람 데리고 가야 돼. Cuando usted vaya a las prisiones en Corea, no vaya solo, lleve 3 o 4 y críe a esos trabajadores. 한국 교도소를 맡기고 Y ellos delégueles la responsabilidad de las prisiones en Corea y usted haga las del extranjero. 그리고 영화를 찍어라. También haga una película 그리고 책을 만들어라. y también escriba un libro. 운영을 해라. Y así guía las prisiones 보호를 해라. y así también los servicios de protección de los países. 주무입. Y así me ordenaron muchas cosas. 근데 제 마음에서 그 하나님 종의 음성을 들으면서 So when I was Mientras listening to the escuchaba la voice of the voz servant of God, del siervo de 내가 Dios, 어떻게 전 세계 교도소를 다 해? ¿cómo puedo hacer todas las prisiones del mundo? 아니 내가 나한테 죽으라는 거 사는 거야. Es muy fácil decir algo así. 한국 교도소 12군데 넘는데 그것도 뭐 소화가 안 돼가지고 지금 힘든데 Ni siquiera puedo manejar todas las prisiones en Corea. 내가 올해 안에 한국 교도 다 하고 전 세계 교도 어떻게 다 하라는 거야? ¿Cómo voy a hacer todas las prisiones en Corea este año y a nivel internacional el próximo año? Era muy difícil en mi corazón. 우리 목사님 눈치를 보게 되고 Y luego, al verle a los ojos, 하나님 종께 가는 게 두려워지기 시작했어요. yo tenía miedo de ver a los ojos al siervo de Dios, 또 기하급수적인 일들이 쏟아지고 porque aquellas palabras volvían a mí. 감당할 수 없는 일들이 벌어집니다. Todas esas cosas que se veían imposibles venían hacia mí, entonces yo no quería encontrarme con él. 피하고 싶었습니다. Yo quería evitarlo, evadirlo. Pero un día, 법무부에서 연락이 온 거예요. el ministro de las leyes nos llamó. 저한테 몇 월 며칠 날 법무부 연수원에 올 수 있냐고. ¿Qué día puede venir a dirigir el taller para los ministros de leyes? 아니 왜 그랬습니까? ¿Cuál es el problema? 법무부 연수원에서 전국 교도관들 워크숍이 있는데 En el centro de entrenamiento hay un taller para todas las personas que se relacionan en ese ministerio. 그때 강사님도 한번 참석하시면 좋겠습니다. Y quiero que usted visite ese lugar. 그래요? Ah, ¿de verdad? 당연히 가야죠. Sí, ciertamente yo voy a ir. 제가 명함을 약 한 50장 정도 가져갔습니다. Y llevé 50 tarjetas conmigo. 그래가지고 법무부 연수원을 가게 됩니다. Y fui a ese centro de entrenamiento de ese ministerio de leyes. 전국 교도소 교도관 교육 담당 교도관들이 워크숍이 있었습니다. Y luego los guardas de seguridad estaban llevando a cabo la educación.
그래 그날 이제 오전 행사가 끝나고 Después de la sesión de la mañana, 마지막으로 사회자가 나와가지고 en la última sesión, el maestro de ceremonia salió 혹시 여러분 중에 하고 싶은 얘기가 있습니까? y dijo, ¿hay alguno de ustedes que quiera decir algo? 저한테 기회가 와서 제가 벌떡 일어섰습니다. Y como había una oportunidad, yo me puse de pie. 그래서 제가 달려나가서 마이크를 잡았습니다. Y yo fui al frente y sostuve el micrófono. 왜 내가 교도소를 가게 됐는지 ¿Por qué yo entré a prisión? 그리고 교도소에서 어떤 생활을 했는지 ¿Y qué clase de vida llevé en prisión? 그리고 저는 교도 나와서 어떻게 사회에 적응을 하게 됐는지 Y después de salir de prisión, ¿cómo me adapté a la sociedad? 제가 쭉 얘기를 했습니다. Yo les expliqué uno a uno. 그리고 이제 점심시간에 갔는데 Y llegó el momento del almuerzo 점심시간에 뷔페에 들어갔는데 y durante el almuerzo fuimos a un buffet. 전국 교도관들이 저한테 다 왔습니다. Y todos los guardias de seguridad se acercaron a mí 그 명함을 들고 왔습니다. y ellos trajeron sus tarjetas. 오늘 교육 내용을 들었습니다. Ah, conferencista, yo escuché la conferencia. 이 교도소에는 강사님 같은 교육이 필요합니다. Necesitamos un conferencista como usted en nuestra prisión. 우리 교도소 꼭 한번 와줬으면 좋겠습니다. Espero que usted pueda venir a nuestra prisión. 저한테 명함을 줬는데 Y me daban su tarjeta. 명함을 30장 이상을 받은 거예요. Y cerca de 30 personas también pidieron mi tarjeta. 그때 점심 식사가 끝나고 제가 법무부 연수원을 나오면서 Después de ese almuerzo en el ministerio, cuando yo salí, 제가 한편으로는 너무너무 감격스럽고 행복했지만 en una parte estaba muy feliz y conmovido, 한편으로는 너무너무 부끄러웠습니다. pero en otra parte estaba un poco avergonzado, 하나님 내가 너무 그동안 교회 안에서 악하게 살았습니다. porque hasta ahora en la iglesia estaba teniendo una vida 교회 malvada. 안에서 하나님 종의 음성을 들을 때 Porque cuando yo escuchaba las voces del siervo de Dios, 내가 할 수 있는 얘기를 들으면 제 마음에서 감사했지만 cuando yo escuchaba las palabras que parecían posibles, estaba agradecido. 불가능한 요구를 했을 때는 굉장히 저는 부담스러웠고 Pero cuando me exigían algo imposible, me sentía muy cargado. 내 능력의 10배, 100배 일들이 왔을 때 아예 저는 들은 적도 안 했습니다. Si era 10 o 100 veces lo que estaba dentro de mi capacidad, entonces ni siquiera quería escucharlo, porque pensaba que no podía hacerlo. 목사님이 전 세계 교도소를 다 해라. Y el pastor me dijo, ministra en todas las prisiones alrededor del mundo. 올해 안에 한국 교도소를 다 해라 했습니다. Cuando él dijo, en este año haga todas las prisiones de Corea, 때문에 고민하고 있었습니다. yo estaba pensando, ¿cómo lo voy a hacer? 어떻게 올해 안에 한국 교도 다 해? En este año, ¿cómo puedo cubrir todas las prisiones de Corea? 15군데 교도소 내가 지금 벅차서 할 수가 없는데 Las 15 prisiones que tengo, ni siquiera las puedo manejar. 일이 너무 많은데 Pero 50 es mucho más 근데 trabajo. 어떻게 50개 교도 다 하지? ¿Cómo puedo hacer las 50 prisiones? 근데 그날 법무부 연수원에 나왔을 때 Cuando salí del Ministerio de Leyes, del centro de entrenamiento, 교도관들이 저를 초청을 하면서 전국 교도소에서 일할 수 있는 길이 열린 거예요. los guardias de seguridad me invitaron y pude cubrir todas las prisiones en Corea. 그러면서 그때 내 마음의 신앙의 방향을 하나님이 바꿔주셨습니다. En aquel momento Dios cambió el curso de mi vida espiritual. 하나님의 종이 나한테 말씀하셨을 때는 Cuando el siervo de Dios me dijo, 그 전국 교도소 다 할 수 있는 모든 길들을 준비해 놓으시고 그렇게 말씀하신 거예요. el siervo de Dios sabía que todo estaba preparado para que yo diera educación en todas las prisiones de Corea. 연수원에 갔다 왔는데 모든 길이 열려버린 거예요. Después de aquel entrenamiento en el ministerio, yo salí 하나님은 나를 위해 모든 길을 준비했다는 사실을 알게 됐습니다. y descubrí que Dios había preparado todo el camino para mí. 저는 제가 교도소에 들어갔는데 Una vez fui a la prisión 교도관이 저한테 그랬습니다. y el guardia de seguridad me dijo, 강사님 왜 혼자 오셨습니까? conferencista, ¿por qué usted vino solo? 지금까지 내가 혼자 왔지 언제 둘이 왔습니까? Hasta ahora he venido solo, 오자고 해도 사정을 해도 안 된다고 했지 않습니까? pero yo le dije que quería venir con otra persona y usted me dijo que no. Pero aquella vez era aquella vez. 법무부에서 공문이 왔는데요. Del Ministerio de Leyes hubo una carta 법이 바뀌었습니다. y la ley cambió. 이제는
두세 명씩 들어와서 강의를 해도 좋다고 공문이 내놨습니다. Un mensaje oficial que ahora dice que 2 o 3 pueden entrar a la prisión. 오실 때 두세 명 같이 오셔도 됩니다. De ahora en adelante, cuando usted venga, puede traer 2 o 3 personas. 그때 또 내처럼 충격을 받았습니다. En aquel momento fue algo impactante para mí. 혼자 가지 말고 두세 명씩 같이 가라 했을 때 Cuando el pastor me dijo, no vaya solo, vaya con 2 o 3 personas. 교도소는 그냥 일반 집을 들어가는 굉장히 절차가 복잡하고 La prisión no es un lugar en el que usted entre como si fuera su casa, sino que es un lugar 몇 차례 내가 같이 가려고 시도해봤는데 en el que hay restricciones. Traté muchas veces de ir con personas, 됐는데 pero nunca funcionó. 그날 목사님이 얘기하시고 나서 다음날 교도 들어갔는데 Pero el pastor me dijo eso. El siguiente día que fui a la cárcel, 밖에 있는 거예요. la ley había cambiado. 야, 하나님의 종이 그렇게 말씀하시면 Si el siervo de Dios me está diciendo eso, 법을 바꿔서라도 그 일들을 이루어 가시는구나. Dios está permitiendo todo, incluso al punto de cambiar la ley. 하나님의 종이 나한테 말씀하실 때 Desde ese momento en adelante, cuando el siervo de Dios me decía cualquier cosa, 능력의 100배, 200배, 300배 일을 나한테 맡겨도 aunque el pastor me diga algo que está 100, 200, 300 veces fuera de mi habilidad, 전혀 두렵지 않았습니다. ya no tenía ningún temor. 왜냐하면 하나님 저한테 가르쳐줬거든요. Porque Dios me dijo, 하나님 종이 나한테 말씀하시면 si el siervo de Dios me lo está diciendo, 가보니까 모든 길이 열려져 있었어요. cuando de hecho fui ahí, todo el camino estaba abierto. 하나님의 종은 모든 길들이 준비되어 있는 것들을 나한테 얘기하신 거였어요. Por eso lo que el siervo de Dios me decía, todo se estaba logrando para mí. 500배 일을 나한테 맡겨도 Aunque Él me dé 500 veces el trabajo que yo estoy haciendo, voy a decir, vamos a tratar de hacerlo. 그걸 옮기면 Sí, doy los pasos hacia adelante. 500배 능력으로 일할 수 있는 길들이 열리기 시작하는 거예요. Y los caminos para trabajar 500 veces más se estaban abriendo. 사람이 한 가지 일을 시작하면 Si una persona trabaja en una sola cosa, 한 가지 일할 만한 능력밖에 하나님 안 주지 않습니다. Dios solo le da la habilidad de hacer una cosa. 근데 10가지 일을 시작하면 Pero si usted inicia 10 trabajos, 10가지 일할 만한 능력을 줍니다. Dios le da la habilidad de hacer los 10 trabajos. 10가지 일을 하면 Si usted hace 100 trabajos, 100가지 일할 만한 능력을 주십니다. Dios le da la habilidad para hacer los 100 trabajos. 내 능력이 500배 일을 시작하면 Y si usted hace 500 veces fuera de su capacidad, 일할 수 있는 능력을 하나님 주십니다. Dios le da la habilidad para hacer 500 veces más. 사실들을 하나님 그때 법무부 연수원 갔다 오면서 그걸 하나님 보여주셨던 거예요. Y Dios me permitió darme cuenta de eso una vez que salí de aquel centro de entrenamiento. 그냥 그 전에 제가 제 한계 안에서 살았는데 Sí, hasta ahora estaba viviendo dentro de mis limitaciones. 나한테 하라고 한 일만 내가 할 수 있는 일만 했거든요. Solo hacía las cosas que me decían que 할 hiciera, 수 없는 불가능한 일 나한테 얘기했을 때 시험 들고 lo que podía hacer. Pero cuando me asignaban algo que parecía imposible, 마음이 다치고 mi corazón se cerraba, me parecía imposible. ¿Qué es lo que me están diciendo que haga? 신경이 나고 화가 나고 그랬는데 Me molestaba mucho, me enojaba. 그때부터 하나님이 방향들을 바꿔주셨는데 Pero desde aquel día Dios cambió mi dirección 제 마음에 확신이 왔습니다. y algo se hizo certero en mi corazón. 이렇게 일을 한다면 Si yo trabajo de esta manera, 연수원 들어가는데 전국 교도 다 할 수 있는 길이 열려버린 거예요. porque entré en aquel centro de entrenamiento y todos los caminos se abrieron. 이렇게 일을 한다면 전 세계 교도 일을 다 할 수 있다. Si yo trabajo de esta manera, puedo trabajar por las prisiones en todo el mundo. 그 생각이 들었던 거예요. Tuve esa clase de pensamientos 그래서 그때부터 저는 전 세계 교도소 일을 하려고 계획을 세웠는데 y empecé a planear cómo trabajar en las prisiones de todo el mundo. 제일 처음에 월드 캠프였습니다. Primero fue el campamento mundial. 월드 캠프 안에서 교정청장 포럼을 해야겠다. Entonces estaba pensando, dentro del campamento mundial hagamos un foro para altos líderes de las policías. Estaba planeando en realizar ese foro. 1회 포럼 때 En el primer foro, 4개국에서 왔는데 4 países participaron. 케냐, 보츠와나, 스와질랜드, 레소토 이렇게 4개국에서 교정청장들이 오셨는데 Kenia, Botswana, Suazilandia y Lesoto. Esos 4 países participaron. Y en aquel momento el comisionado general de Kenia participó. 청장님이 교정청장 포럼에 참석을 하셨는데 El comisionado de Kenia participó del foro. 그분이 첫날 저희들에게 질문을 했습니다. El primer día él hizo una pregunta. 어떤 질문을 하셨냐면 ¿Qué clase de pregunta hizo él? 지금 저는 교정청장으로 있는데 Hoy en día soy el comisionado general en Kenia, 굉장히 마음이 어렵습니다. pero mi corazón se encuentra en mucha dificultad. 왜냐하면 그 나라의 교정청장이면 굉장히 그 파워가 있거든요. 거의 장관급이거든요. Porque si usted es el comisionado general,
usted tiene mucho poder como un ministro. 밑인데, 짱 밑인데. Su nivel era básicamente justo debajo de un ministro. 굉장히 파워가 있어요. Tenía mucha autoridad. 근데 문제는 이제 그분이 뭐라고 고민을 얘기했냐면, Pero qué clase de consideración él nos dijo. 자, 우리 케냐에 아주 수용생활 잘하는 모범수가 있었습니다. Había un prisionero que era muy diligente, muy bueno. 그분은 종신형을 받은 무기수였는데 Y estaba sentenciado a cadena perpetua. 그분이 교도소 안에서 너무너무 수용생활 잘하는 거예요. Y como era una muy buena persona en prisión, 모든 사람 제 사람 변했다고 확신했대. y todos hubieran dicho que esa persona ha tenido un gran cambio. 그냥 가출용 내부는 절대 앞으로 범죄하지 않을 거야. Pensaban, si esa persona sale de prisión, nunca va a hacer ningún delito. Así que tomaron la decisión de darle la libertad. 전국 교도소에서 가장 모범수로 수용생활 잘하는 사람. A través de todo el país era una persona ejemplar en las 이 prisiones. 사람을 가출용을 내보냈는데 Y le permitieron salir, 나간 지 8일 만에 pero en una semana de haber salido, 8명을 죽여버려. mató 8 personas 그래가지고 잠재거렸어. y desapareció. 아직도 못 잡았다. Hasta ahora no lo pudieron encontrar. 그래가지고 너무 이 사람이 힘들어하는 거예요. Por eso tenía mucha agonía y dificultad. 믿어야 되냐. ¿En quién puedo creer ahora? 그래서 제가 교육청장님에게 말씀을 드렸습니다. Yo le dije al comisionado general, 청장님 속았습니다. comisionado general, usted fue engañado. 사람 변한 거 아닙니다. Los humanos no cambian. 교도소에 있을 때 다 착하게 살죠. Cuando usted está en prisión, todos tienen una buena vida. 교도소 마약 못 하잖아요. 마약 없으니까 못 해요. No hay drogas, por eso no pueden drogarse, 강도짓 안 해요. no pueden 교도 robar, 도둑질 안 씁니다. no pueden asaltar, 교도소 안에 도둑질 할 수 있는 시스템이 없기 때문에 그렇습니다. porque no hay sistema para robar en prisión. 많은 사람들이 착각을 합니다. Muchas personas malentienden, 교도소 안에 도둑질 안 하고 마약 안 하니까 porque no hacen apuestas o usan drogas en prisión. 변했다고 착각을 일으킵니다. Se equivocan en pensar que han cambiado, 그렇지만 변하지 않습니다. pero no han cambiado. 변한 거 아닙니다. No es que ya hayan cambiado. 저는 2003년도에 출소했을 때 그거 하나 정확하게 하나님 가르쳐 주셨습니다. Cuando yo fui puesto en libertad en el 2003, Dios me enseñó perfectamente acerca de eso. 내가 내 자신을 다스릴 수가 없구나. Yo no puedo controlar o guiar mi ser. 그렇지만 나는 교도소에 있을 때 모든 범죄를 이길 수 있었어. Cuando estaba en prisión podía vencer todos los crímenes. 도박 안 할 수 있었어. No hice apuestas, no usé drogas. 내가 변했기 때문이냐? ¿Fue porque cambié? 그게 아니고 No, no fue porque cambié. 교도소 안에 있으니까 교도관 때문이야. Fue porque estaba en prisión y por causa de los guardas de seguridad. 그러니까 저는 모든 범죄를 이길 수 있었어. Así fue como podía vencer todos los pecados. 내가 변했기 때문에 이긴 게 아니고. No fue que yo cambié. 하나님 그걸 정확하게 가르쳐 주면서 Dios me enseñó eso de manera exacta. 2003년도에 출소했을 때 Así que cuando me pusieron en libertad en el 2003, 담장과 울타리를 마음에 가지고 나왔어. los muros y las cercas de prisión yo las traje en mi corazón. 몸이 밖에 나왔지만 Mi cuerpo salió de prisión, 교도소의 담장과 울타리를 가지고 나왔어. pero yo traje todos los muros de la prisión en mi corazón, 이게 내 생명줄이었기 때문에. porque esa era la cuerda que sostenía mi vida. 그게 교회라는 울타리로 참 다시 들어왔습니다. Y luego llegué al cercado de la iglesia. 청장님 그렇게 얘기했을 때 Entonces, cuando el comisionado general escuchó eso, 청장님이 저한테 케냐에 오라고 했습니다. él me dijo, venga a Kenia. 제 케냐에 제가 한번 들어갔는데 Así que yo visité Kenia 그 교장 청장님이 저한테 뭐라고 얘기를 했냐면 y lo que el comisionado general me dijo, 한국에 가서 이 교육 내용을 다 들었어요. cuando yo fui a Corea escuché todas estas conferencias de 너무 educación. 좋은 프로그램이었습니다. Me parecieron un programa muy bueno. 이제 케냐에 119개 교도소가 있는데 En Kenia hay 119 prisiones. 당신들이 무슨 일을 다 할 수 있도록 내가 길을 열어주겠다. Cualquier cosa que usted intente hacer, yo voy a abrir todo el camino para usted. 한 가지 조건이 있다. Pero hay una condición. 그게 뭐냐면 목사를 많이 만들어 주십시오. La condición es hacer muchos pastores. 당신들 같은 목사를 많이 만들어 주십시오. Haga muchos pastores así como usted. 아, 그래요. Ah, es eso. 그래서 그때
그럼 신학교를 하겠습니다. Entonces voy a hacer escuelas misioneras. 신학교를 해야 목사가 많이 탄생하죠. Porque si yo abro escuelas misioneras, muchos pastores van a ser formados. 또 신학교를 하려고 한 게 아니고 Yo no traté de hacer escuelas misioneras. 회장님이 그렇게 얘기하셔가지고 그 목사를 만들 수 있는 방법이 교도소 신학교거든요. El comisionado general me dijo eso, entonces para ser pastores tenía que hacer la 그래서 escuela misionera. 신학교를 시작을 한 거예요. Entonces en las prisiones inicié con escuelas misioneras. 그래가지고 이래 신학교 졸업식이 있었는데 Y tuvimos la primera graduación de la escuela misionera. 날 그때 케냐에 있는 유지들을 다 초청했고 En la ceremonia de graduación invitamos a todos 케냐에 있는 모든 언론사가 취재가 들어왔습니다. y todos los medios de comunicación también vinieron. 그래서 교도소 졸업식 날 가족들도 다 들어왔습니다. También las familias vinieron a la prisión para ver la ceremonia de graduación. 거기서 4명의 목사 안수식이 있었습니다. Y se le hizo la imposición de manos a 4 pastores para volverlos pastores. Y todos estaban muy conmovidos. 그때 오셨던 최고 국회의원이 계셨는데 Y había una persona de un cargo alto que también había venido. 그분이 너무너무 감격스러워하면서 Esa persona al visitarnos estaba muy conmovida. 글썽글썽하는 거예요. Estaba derramando lágrimas 그러면 제 손을 꼭 잡으면서 y sosteniendo mi mano. 이거 대통령 아셔야 된다. Dijo, esto lo tiene que saber el 대통령께 이거 presidente. 보고하고 싶다. Yo quiero reportar esto al presidente. 그렇게 저한테 약속을 했습니다. Y él me prometió eso. 그래 그분이 가셔가지고 대통령 궁에 보고를 했고 Y fue al Palacio Presidencial y reportó esto. 발행하는 데일리 신문에 양쪽 양면 대서특필로 교도소 신학교 졸업식이 나왔습니다. Y la noticia acerca de esta ceremonia de graduación salió en las noticias emitidas por el rey. 목사 안수 받은 사람들 간증들이 다 실리고 Y junto a eso también estaban los testimonios de los pastores. 그때 최고 국회의원을 그때 알게 된 거예요. 교도 졸업식 때. Y en esa ceremonia de graduación pude conocer a una persona de un alto comité. 그분이 누구를 소개시냐면 이 교도소에만 이 교육을 받아야 되는 게 아니다. Y él dijo, no solo los prisioneros tienen que recibir esta educación. 이 교육은 케냐에 있는 모든 전 국민이 다 받아야 돼. Toda la nación, todas las personas de Kenia deben recibir esta educación. 그래가지고 이분이 누구를 소개시켜줬냐면 Y esta persona me presentó a alguien. 케냐의 그 모든 공무원의 케냐 정부의 핵심인 공무원들, Las personas que estaban trabajando al servicio del gobierno 공무원 총회장을 소개시켜줬어요. me invitaron a conocer al líder de mayor autoridad entre ese comité. 공무원 총회장이 저희를 케냐의 공무원들 교육하려고 저희들을 초청했습니다. Y él me invitó porque quería que yo impartiera la educación a aquellas personas de ese alto comité. 공무원들이 3,000명이 모이 스타디움에서 모였는데 Y en un estadio, 3,000 personas se reunieron 저를 그때 강사로 초청을 했습니다. y me invitaron como el conferencista. 그래서 거기 초청해서 제가 1시간 정도 제가 마인드 교육을 했는데 Y por una hora pude compartir de este mundo, de la enseñanza del mundo del corazón. 이 마인드 교육을 1시간 들었습니다. Y el encargado de todos esos oficiales también vino y escuchó la conferencia. 그분이 너무너무 감격스러워하셨어요. Y estaba muy conmovido. 그래가지고 다음에 2,700명 교육할 때 저를 다시 초청했습니다. Cuando tuvimos la educación para 2,700 personas, él me invitó de nuevo. 국장급 가장 그 핵심되는 국장급 300명 교육할 때 저를 초청했는데 También fue invitado cuando correspondía educar a 300 directores del país. 그때도 야헬 스타디움에서 우리가 있었어요. And it was in the Yai Stadium. 그때 야헬 스타디움에 대통령 비서실장이 인사말을 하러 왔는데 Y la secretaria del presidente llegó para dar un saludo. 대통령 비서실장이 인사말이 끝나고 저희들이 같이 식사를 하게 됐습니다. Y aquella secretaria dio los saludos y también compartimos la cena ese día. 그 대통령 비서실장 같이 식사할 수 있도록 공무원 회장이 만들어줬는데 Y aquel líder del comité, del alto comité, fue el que abrió la puerta para tener esta comida con la secretaria del presidente. 노트북을 켜고 대통령 비서실장에게 마인드 교육을 40분 했습니다. Y a la secretaria del presidente con mi laptop le di una conferencia de 40 minutos. 대통령 비서실장 그 마인드 딱 40분 듣고
Ella escuchó por 40 minutos 그 사람이 제 손을 꽉 잡았어요. y ella sostuvo mi mano con fuerza 당신 내일 대통령궁에 당신을 초청하고 싶다. y me dijo, yo quiero invitarle al Palacio Presidencial. 이 노트북 그대로 가져와라. Por favor, traiga esa laptop así tal cual. 대통령에게 이 마인드 교육에 대해 설명할 수 있는 시간을 너한테 주고 싶다. Yo quiero darle tiempo a usted para que dé esta información al presidente. 국민들이 이 교육을 다 받아야 한다. Y todas las personas en Kenia deben recibir esta educación. Y el siguiente día, 우리는 그냥 농담인 줄 알았어요. yo pensé que era como una broma nada más. 다음날 진짜 그분이 그때 비서실장이 저희들 대통령궁에 초청한 거예요. Pero ella realmente al día siguiente nos invitó al Palacio Presidencial 그러니까 이분이 같이 만나서 계속 대통령궁 관광을 시켜주면서 y nos dio un tour. 마인드 교육에 대해 계속 이분이 Y 말씀하셨어요. ella seguía hablando acerca de la educación del mundo del corazón. 이분이 눈물을 글썽을 하면서 Y esta persona derramaba lágrimas. 그냥 이 마인드 교육이 꼭 필요하다고. Ah, en Kenia necesitamos esta educación. Yo voy a dejar que usted se encuentre con el presidente hoy. 대통령궁에 들어가니 대통령 비서실장이 제일 높았습니다. La secretaria del presidente era la persona de máxima autoridad. 대통령 비서실장이 가니까 아무도 저희들을 막지 못했어요. Como es la secretaria del presidente, nadie nos puede detener. 대통령한테 자유롭게 이분이 만나는 거예요. Entonces, libremente estamos encontrando con el presidente. 케냐 대통령을 저희들 만나도록 Y 해줬어요. así nos dejó encontrar con el presidente de Kenia. 저희들이 마인드 교육에 대해서 케냐 대통령이 설명을 하고 Y le explicamos al presidente de Kenia acerca de la educación del mundo del corazón. 구체적인 내용은 비서실장하고 계획을 세우기로 했는데 Y luego planeamos algunos proyectos específicos. 비서실장이 앞으로 나가의 방향에 대해서 Y la secretaria nos orientó en cómo debemos ejecutar todos los planes. 이걸 우리가 인성교육진흥법 국회에 통과시켜서 Y la ley que promueve la educación para el desarrollo del intelecto pasaba por el gobierno de Kenia. 이 교육을 마인드 교육 받았으면 좋겠다고. Y yo quiero que todas las personas en Kenia reciban esta información. 그 계획을 우리가 진행하자고. Así estaba procediendo el plan. 우리가 이제 제가 교도소에서 저는 이 믿음을 배웠고 Por eso, en prisión yo pude aprender la fe. 구원을 받으면서 이 마음의 세계를 저는 배웠습니다. Después de recibir la salvación, pude aprender acerca del mundo del corazón. 믿음이라는 게 뭐냐면은 ¿Qué es la fe? 우리 마음이 육체를 끌고 가는 삶, Mi corazón guiando la carne. 그걸 영적인 삶이라고 하죠. Eso es la vida espiritual. 근데 육체가 마음을 끌고 가는 삶, Pero la carne guiando el corazón 신적인 삶이라고 합니다. es una vida carnal. 그건 짐승들이 그렇게 삽니다. Las bestias viven así. 형편이 마음을 끌고 가는 삶, Las circunstancias guiando el corazón, 육신적인 삶이라고 합니다. eso es una vida carnal. 마음이 육체를 끌고 가는 삶. Pero el corazón guiando la carne. 말씀이 우리 마음을 끌고 가느냐? Entonces, la palabra guía mi corazón 아니면 형편이 내 마음을 끌고 가느냐? o las circunstancias guían mi corazón. 여러분은 어떻습니까? ¿Qué tal ustedes? 여러분은 마음이 형편을 끌고 가고 있습니까? ¿Su corazón guía su carne 형편이 여러분 마음을 끌고 가고 있습니까? o las circunstancias están guiando su vida? 어려우면 어렵고 Cuando hay dificultad, usted se siente difícil. Cuando es duro, entonces es duro para usted. 이게 형편이 내 마음을 끌고 가는 삶입니다. Esa es una vida en la que las circunstancias guían su vida. 우리가 성경 말씀을 읽었는데 Hoy leímos la palabra 네, 사무엘하 20장에 세바라는 사람이 나와요. en segundo libro de Samuel, capítulo 20, hay una persona llamada Seba. 아벨성 안에 어느 날 재앙이 찾아왔습니다. En la fortaleza de Abel había un desastre. 아벨성은 근데 이 성읍은 어떤 성읍이냐면 Llegó el castigo. Pero ¿qué clase de fortaleza era 성읍 중에서 aquella? 가장 빼어난 성읍이었고 Esa fortaleza era la mejor fortaleza en Israel. 모범적인 성읍이었고 Y era una fortaleza que debería seguir. 다윗을 가장 충성스럽게 섬기던 성읍이었습니다. Era la fortaleza real de David. 근데 어느 날 다윗이 군대를 보내서 이 성읍을 이제 쳐들어와서 함락시키려고 합니다. Pero luego el ejército de David estaba tratando de vencer, derrotar esa 성 fortaleza. 안에 있는 사람은 도대체 이해가 안 됐습니다. Las personas en esa fortaleza no entendían por 우리가 qué. 뭘 잘못했길래 ¿Qué hicimos mal? 우리 그동안 하나님 다윗을 그렇게 충성스럽게 섬겼고 모범적으로 섬겼는데 Nosotros fuimos fieles a David. 왜 우리를 다윗이 우리를 죽이려고 하는 거야? Pero ¿por qué el rey David nos quiere matar? 왜 멸망시키려고 하는 거야? ¿Por qué él permite que seamos destruidos? 도저히 이해가 안 됐어요. Ellos no podían entender. 가장 충성되고 모범적으로 다윗을 따르고 섬겼던 성읍인데 Era una fortaleza leal
con el rey David. 토성을 쌓고 포위를 해서 아벨성을 함락시키려고 하는 거예요. Pero estaban rodeados y estaban tratando de destruirles. 여기에서 아벨성 안에 재앙이 찾아왔다. En una palabra, podemos decir que estaban recibiendo castigo. 먼저 그때 그 성읍 안에 지혜로운 여자가 하나 있었는데 Pero en esta fortaleza había una mujer sabia. 지혜로운 여자가 뭐라고 얘기냐면 ¿Y qué fue lo que dijo ella? 자 16절에 나오죠. 그 성에서 지혜로운 여인이 하나가 맺혀 가로되 들을지어다 들을지어다. Entonces una mujer sabia dio voces en la ciudad diciendo, oíd, oíd. 왜 어미와 같은 성읍을 오늘 당신이 멸망시켜? Esta fortaleza es como una madre, ¿por qué tratan de destruirla? 우리가 잘못한 게 뭐가 있느냐? ¿Qué hicimos mal? 요압이 그랬습니다. Y Joab dijo, 아니다. no es así. 나도 너희들이 충성되게 다윗을 섬긴 줄 안다. Yo sé que ustedes son leales al rey David. 가장 모범적이고 빼어난 성읍인 줄 안다. Yo sé que esta fortaleza debe continuar. 근데 너희 성읍에 문제가 하나 있어. Pero hay un problema en esa fortaleza. 아벨성 안에 세바가 들어갔어. En esa fortaleza se encuentra Seba. 너희들이 세바를 용납했던 거야. Ustedes recibieron a Seba. 세바는 다윗을 대적하고 거스렸던 인물이고 Seba era el que estaba en contra de David. 반역자인 세바를 받아들였어. Es una persona que está en contra de David, pero ustedes lo recibieron. 합함으로 해서 아벨성 안에 재앙이 찾아왔습니다. ¿Cómo ustedes recibieron a Seba? Por eso hay un gran castigo sobre la fortaleza de Abel. 충성되게 모범적으로 Aunque ustedes hayan sido leales a la realeza, 이제 그 성읍은 멸망을 당해야 되는 거예요. esta fortaleza debe ser destruida. 다윗은 초토화를 시켜야 됩니다. El rey David debe acabar con esta fortaleza. 그들이 모범적으로 충성되게 섬겼는데 Pero ellos habían sido leales al rey David. 아니요, 필요 없습니다. Eso no hace falta decirlo. 거스리고 대적했던 세바를 용납했기 때문에. Porque aceptaron a Seba que está en contra del rey David. 저희가 세바만 내어주면 Si usted simplemente saca a Seba, 우리는 다시 돌아갈 거예요. entonces nos regresamos. 그 원인을 지혜로운 여자가 발견했습니다. Y aquella mujer sabia se dio cuenta de la razón. 아, 그렇구나. Ah, es por eso. 세바를 끌어내 세바의 목을 쳤습니다. Entonces ellos tomaron a Seba y cortaron su cabeza 성 밖으로 내던졌습니다. y tiraron la cabeza por encima del 근데 muro. 갑자기 이스라엘 다윗의 군대가 다 물러가기 시작하고 Y de repente todo el ejército de David se empezó a ir. 다시 아벨의 성 안에 평화가 찾아오고 행복이 찾아왔습니다. Y de repente la paz cayó sobre la fortaleza de Abel. 자, 신앙생활할 때 우리도 구원을 받았습니다. En la vida espiritual, después de recibir la 하나님 salvación, 충성했습니다. somos leales a Dios. 연보도 했습니다. También damos el diezmo y servimos a Dios. 뭘 잘못했지? Pero ¿qué hicimos mal? 뭘 잘못했길래 하나님 나를 이렇게 어렵게 하시지? ¿Qué es lo que hicimos mal que Dios me permite la dificultad? 그렇게 생각할 때가 있지 않습니까? ¿No hay alguna vez que usted haya pensado así? 혹시 그런 사람 있지 않습니까? ¿No hay algunas personas que piensen así? 받았는데 Yo recibí la salvación. 도둑질했어, 간음을 했어. ¿Fue que cometí un pecado? ¿Acaso robé algo? 이제다 주님을 열심히 섬긴 죄밖에 없는데 Todo lo que he hecho es servir a Dios. 왜 하나님 나한테 어렵게 하는 거야? ¿Y por qué Dios me permite caer en estas dificultades? 근데 하나님은 가장 싫어하는 게 있습니다. Pero hay una cosa que Dios odia. 하나님이 우리에게 인생 가장 싫어하는 게 있는데 Hay una cosa que Dios odia. 하나님이 역사하지 않아. Dios no va a trabajar conmigo. 여러분 모든 소리는 들어도 괜찮습니다. Usted puede escuchar cualquier otra cosa, 그렇지만 절대 듣지 말아야 될 소리가 있습니다. pero hay una voz que usted jamás debe oír. 하나님이 역사하지 않아. Dios no está trabajando por medio de mí. 신앙은 하나님이 역사하지 않는다는 생각을 마음에서 쫓아내는 겁니다. Tenemos que sacar, expulsar ese pensamiento que dice que Dios no está trabajando por medio de mí. 세상에서 가장 지혜로운 사람. Esa persona es la persona más sabia. 아벨 성 안에 그 지혜로운 여자가 En esa fortaleza de Abel había una mujer sabia. 이에 그 여인이 그 지혜로 모든 백성에게 말하네. En el versículo 22 dice, la mujer fue luego a todo el pueblo 비그리의 아들 세바의 머리를 베어 요압에게 던진지라. con su sabiduría y ellos cortaron la cabeza de Seba, hijo de Bicri. 보리가 나팔을 불며 군대를 철수했습니다. Y así Joab tocó la trompeta y se fueron de aquella ciudad. En ese momento todo el castigo desapareció. 하나님이 가장 싫어하는 소리였습니다. Hay una cosa que Dios realmente odia. 하나님이 역사하지 않아. Dios no está trabajando. 그 마음을 우리 마음에서 쫓아내는 겁니다. Necesitamos sacar esas palabras de nuestro corazón. 우리 마음에 하나님은 반드시 역사해. Y así podemos pensar que Dios está trabajando por medio de 우리 마음에 nosotros. 잘해하게 될 겁니다. Eso debe establecerse en nuestro corazón. 그때부터 하나님은 여러분들 힘있게 역사하시고
Y desde aquel momento, Dios va a trabajar poderosamente a través de ustedes. 신앙은 우리 마음에서 하나님이 역사하지 않는다는 생각을 쫓아내죠. La vida espiritual consiste en sacar todos los pensamientos que nos dicen que Dios no va a trabajar. 여러 가지 어려움도 문제가 있었지만 Mientras que yo trabajaba con las prisiones, muchas veces había dificultades. 그때마다 내 마음에서 하나님이 역사하지 않는다는 생각들을 마음에서 쫓아내기 시작했어요. Pero desde aquel momento pude expulsar esos pensamientos de que Dios no estaba trabajando conmigo. Dios ciertamente trabaja en mí. 그러면서 케냐에서 신학교를 하게 되면서 Y así pudimos hacer la escuela misionera en 이 Kenia. 범죄율이 줄어들고 E incluso el margen de los crímenes bajó. Y todas las personas podían conocer. 루안다로 퍼지고 También fui a Ruanda, 퍼지고 a Lesoto, 남아공 퍼지고 해서 en Sudáfrica, porque ellos escucharon estas 약 noticias. 40개 나라에 우리가 교도소 안에 신학교를 하고 있습니다. Cerca de 40 países estamos teniendo escuelas misioneras dentro de las prisiones. 우리가 저는 교도소 안에서 이 마인드 교육을 배웠고 En la prisión pude recibir la educación del mundo del corazón y aprendí la vida de fe. 참 단순하게 좀 얘기합시다. Digámoslo de manera simple. 한 가지만 합시다. Solo hagamos una cosa. 우리 마음에서 하나님이 역사하지 않는다는 생각을 몰아내기 시작하면 Si usted elimina todos los pensamientos de que Dios no me va a utilizar de su corazón, 모든 재앙이 몰려갈 겁니다. todo el castigo, la destrucción va a irse 하나님은 también. 반드시 우리 마음속에 역사하신다는 마음이 남을 거예요. Si usted tiene el corazón de que Dios ciertamente va a trabajar a través de usted, 축복들이 우리 마음에 찾아오기 시작할 겁니다. muchas bendiciones van a llegar a 다시 usted. 한번 명심하십시오. Por favor, recuérdelo una vez más. 하나님 역사하지 않는다는 생각을 쫓아내야 합니다. Usted debe expulsar esos pensamientos de que Dios no va a trabajar por medio de usted. Si usted no expulsa a Seba, 세바를 용납한 죄로 인해서 si usted acepta a Seba, 그 성읍은 완전히 초토화가 돼야 돼요. esa fortaleza debe ser destruida completamente. Nuestro corazón es igual. 마음의 성읍 안에 En nuestro corazón, 하나님이 역사하지 않는다는 생각을 쫓아내야 합니다. en la fortaleza de nuestro corazón, debemos eliminar ese pensamiento que dice que Dios no va a trabajar a través de nosotros. 하나님 역사하지 않는다는 생각들 지우면서 Cuando yo empecé a eliminar ese pensamiento de que Dios no iba a trabajar a través mío, Dios empezó a trabajar. 하나님 반드시 나를 통해 역사하신다는 그 생각들이 Y el pensamiento de que Dios ciertamente va a trabajar por medio de 많은 mí 장애물 넘어갈 수 있도록 이끌어줬고 me hizo sobrepasar muchos obstáculos. 우리가 전 세계 교도소 일들을 할 수 있도록 이끌어줬습니다. Y Dios me guió para trabajar en las prisiones en todo el mundo. 제가 하나님 앞에 너무 감사하고 Estoy muy agradecido con Dios 오늘 여기까지 하겠습니다. y voy a llegar hasta acá. 네, 감사합니다. Muchas gracias.